aquí está. He's not going anywhere No se va a ir a ningún lado. because he loves you so much. Porque les ama tanto. He's given you a new house. Les está dando una nueva casa, un nuevo lugar. It's still not big enough. Y aún así no es grande It's suficiente. never going to be big enough. Nunca va a ser grande suficiente donde se mueva. But we've been praying about you and for you. Hemos estado orando por ustedes y con ustedes. Our team at home has been praying for you. Our team at home, our prayer team did pray. Porque he orado desde casa por ustedes. Amén. You're very worth every prayer. Ustedes valen cada oración que he hecho. Ana Marie, Ruby, congratulations. Así es que al moverse, felicidades, Rubí y Ana. We are proud of you. Felicidades, estamos orgullosos Proud of de you. ustedes. Orgullosos de ustedes. Rubí. I don't know if you guys got some of her, Marie's testimony. She never graduated from second grade. She never went through any school, but she graduated from this. God taught her how to read during these 16 weeks classes. No elementary school, no junior high, no high school. That's the goodness of God sitting right there. Dios ha sido bueno. Yeah. Su graduación Yeah. ahorita ha sido especial. And Ruby, she is a gem. Y Rubí es una gema. She's a shining star for Jesus. Es una estrella que está brillando para Dios. You see, rubies are a sign of love, great love. Rubies. Rubí es como una señal de amor, de gran amor de Dios. When husbands want to give their wives something very special, they go to the store and they buy the ruby. Cuando los esposos quieren darle algo especial a su esposa, van y compran un rubí. That's a sign of love. Es una señal de amor. And God named you love. Y Dios te hizo amor. Woo! Well, I felt like the Lord had a word specifically for this church and specifically this song. Yo creo que Dios me dio una palabra especialmente para esta congregación, para este tiempo. And I have a man of God who is in our life group at my house that come to our house. We meet every month, every week. Y tengo un amigo, hombre de Dios, que viene a mi casa cada semana, nos juntamos. And on the way here, we were in the airport. He sent me a message. Y en el camino hacia acá, él me mandó un recado. Estábamos en el aeropuerto. And he talked about the power of God being released today. Y hablaba del poder de Dios siendo soltado hoy en este día. And he also gave me a specific name Y también me dio un nombre específico, el nombre de alguien that God específico. wanted to do something for. Que Dios quería hacer algo especial en él. And I'll tell you who that is later. Y después les digo el nombre Because de if esa I start persona. talking about it now, I've been crying all morning. Porque si les empiezo a decir ahorita, empezaríamos a llorar. I feel like the Lord said, you're going to be crossing Jordan into the promised land. Siento que el Señor está diciendo, vas a cruzar el Jordán hacia tu tierra prometida. In the Bible, the Jordan River is spoken of more than 180 times. En la Biblia el río Jordán se menciona más de 180 veces. And it refers to freedom that comes after long seasons of troubles and trials. Y habla de libertad que viene después de tribulación, persecución Long seasons of just waiting. y muchas temporadas de solo estar esperando. But crossing that river Pero cruzar ese río is a sign of freedom. es una señal de libertad. It's the sign of entering into the promised land. Es la señal de entrar a la tierra prometida. It's a turning point. Es un lugar de un punto de cambio. And I really believe that God is saying for you today, there's a turning point in your life Y today. creo que Dios está diciendo que es un parteaguas hoy, este día en tu vida. Because you've been faithful. Porque has sido fiel. His name is faithful. Él, su nombre es fiel. When I see Pastor Jorge and Rosa, I see faithfulness. Cuando veo al pastor Jorge y Rosa, veo fidelidad. And I see patience, Paciencia. waiting, praying, Esperar, believing. esperar, creer. And I really believe that the idea of crossing the Jordan is the entering into a promised land for Sion. Yo creo que esta palabra es para ustedes, para nosotros hoy, que cruzar el Jordán es para nosotros.
The waters principalmente. of the Jordan also talks about freedom of oppression and depression. Las aguas del Jordán también hablan de libertad, de opresión y depresión. It's the land of the waters of breakthrough Es el rompimiento hacia entrar a algo nuevo and deliverance. y de liberación o libertades. We saw some deliverance up here this morning. Vimos una liberación hace ratito aquí. When you get into the presence of God, there's deliverance. Cuando entras a la presencia del Señor hay liberaciones, And there's healing, there's joy, there's peace. hay gozo, hay paz en su presencia. And when I read through many of the passages in the Bible about the Jordan, Cuando leo muchos de las escrituras en la Biblia acerca del Jordán, the children of Israel had to cross through the Red Sea. The sea opened for them. los hijos de Israel tuvieron que cruzar el Mar Rojo para entrar a su tierra prometida. But as God brought them through, Pero mientras Dios los llevaba en ese proceso, He, in Deuteronomy chapter 28, He gave a list of blessing and cursing. pero en Deuteronomio 28 Dios les da una lista de las bendiciones y las maldiciones. And He told the people of Israel, He said, this is not too hard for you. Y Dios les dijo al pueblo de Israel, esto no es muy difícil para ustedes. All you have to do is listen to my word and obey my word. Todo lo que tienen que hacer es oír y obedecer. And here's what He said. Y esto es lo que les dijo. He said, I declare to you today Yo les declaro hoy a ustedes that you shall surely perish. que de seguro perecerás. You will not prolong your days into the land. No entrarás a la tierra. I call heaven and earth to witness against you today Yo hablo al cielo y la tierra que sean testigos contra ti, that I have set before you life and death, que he puesto delante de ti vida y muerte, the blessing and the curse. la bendición y la maldición. So he said, choose life. Y él dijo, escoge vida, Choose life in order that you may live. escoge vida para que vivas, Choose to serve me, escoge servirme, no other gods. no a otro Dios. Obey my commandments. Obedece mis mandamientos. And he said, all of these blessings, Todas estas bendiciones they will overwhelm you. They will chase you down and come upon you. te van a perseguir y te van a alcanzar. But he says, if you disobey, Pero si desobedeces, all these curses todas estas maldiciones will overwhelm you and come upon you. van a venir sobre ti. So he says, choose life. Escoge vida. I choose life. Yo escojo vida. I choose to obey. Yo escojo obedecer. I choose to love Jesus. Yo escojo amar a Jesús. And I still love loving Jesus. Y sigo amando a Jesús. Have you ever been in a wilderness? ¿Has estado en el desierto? You ever been in a place you need a breakthrough? ¿No han estado en un lugar que necesitan tumbar alguna fortaleza? A place you need peace? ¿En un lugar que necesitas paz? A place you need healing in your body? ¿En un lugar que necesitas sanidad en tu cuerpo? Some lack of fulfillment or some relationship that's not good? ¿Alguna relación o amistad que no es buena? Some of you have already crossed the Jordan. Algunos de ustedes ya cruzaron el Jordán. You crossed the Jordan by running away from false religions. Algunos de ustedes ya cruzaron el Jordán al apartarse de religiones falsas And you wound up here. y terminaron aquí. This is a place of freedom. Este es un lugar de libertad. This is a place of healing. Es un lugar de sanidades. This is a place of purpose and life. Este es un lugar de propósito y vida. And it's always been here. Y siempre ha estado aquí. Amen. Amén, amén. I mean, crossing the Jordan meant entering into a promised land where God had his blessing. Cruzar el Jordán implica que vas a salir y entrar a una tierra que Dios te ha prometido. It's leaving everything in the past behind, going into God's future. Es dejar todo en el pasado y entrar al futuro que Dios preparó para ti. So we have to leave behind past failures. Así es que hay que dejar fracasos pasados, Leave behind our past sinful life. dejar nuestra vida pasada pecaminosa, Leave behind broken relationships. dejar aquellas relaciones que fueron malas. Crossing the Jordan is a place of transition. Cruzar el Jordán es un tiempo de transición y cambio. It's the place of new beginnings. Es un lugar de nuevo, es cruzarlo para un nuevo comienzo. Do you like new things?
¿Les gustan las cosas nuevas? I like new things. A mí me gustan las cosas nuevas. I like this new building. Me gusta este nuevo edificio. I like new things. Me gustan las cosas nuevas. This is exciting. Esto es The emocionante. new building is exciting to me. Un nuevo edificio es muy emocionante para mí. This place is full. Este lugar está lleno. I think we need more chairs. Yo creo que necesitamos ya más sillas. By faith, we need more chairs. Por fe necesitamos más sillas. New beginnings. Un nuevo inicio. You see, the Jordan was also the place where John baptized Jesus. El Jordán también fue donde Juan bautizó a Jesús. We read in Luke chapter 3 Necesitamos otro capítulo 3. that it says when John was baptizing Jesus, it says he was praying and all heaven opened up. What is that? Lucas Luke 3. capítulo 3, sí. Yeah. Yeah, Luke 3. You got it. We're ready. We're still together. Lucas capítulo 3. Yeah. This is Jesús es where, bautizado. this is where Jesus was being baptized in the Jordan. Esto es donde Jesús fue bautizado en el Jordán. He was leaving his past behind. Él estaba dejando un pasado atrás. His life as a carpenter, he left that behind. Su vida como carpintero que estaba quedando atrás. And he passed through into a place of being the Messiah Y of ahora all the está world. entrando en un lugar a ser el Mesías para todo el mundo. It says Jesus was baptized. He says he was full of the Holy Spirit. Dice que fue bautizado y fue lleno del Espíritu Santo. And the Holy Spirit led him into the wilderness where he was tempted by Satan for 40 days. Y el Espíritu Santo lo dirigió al desierto donde fue tentado por 40 días. But you know, when he crossed his Jordan, Cuando él cruzó su Jordán, he went into the wilderness. fue al desierto He came back y regresó full of the Holy Spirit lleno del Espíritu Santo, with power. con poder, With power. con poder. That's where we cross into today. Así es lo que cruzamos hoy en este día. When we are born again, Hemos nacido de nuevo. we pass through a spiritual Jordan. Cuando nacemos de nuevo pasamos un Jordán We leave the espiritual. past behind. Dejamos el pasado And we atrás. enter into a promised land. Entramos a una tierra prometida.